Ассалаумағалейкум. Ангинаға Сапар бауымыз келген, соған ем жасап беріп жатырмыз. Оң қолына, сол қолына қазір жасап қойып, енді оң қолы қалды. Сол соқтамыз кәдімгідей қызып тұр ғой, негізі. Ауыртпай сезі. Сәл жай жай. Ай-бай, ауыр көтті. Овен. Ой, да. Сәм дәтті мұны. Сол жаған кенен соңша істемеген егіз. Жаңада көп қан шықты ма? Да, аз қан шықты. 4 сағаттарды өже результатын бері басып, и жаңа растырып. Шай беріп болады, што максимал бактерия. Растырғанды растырылды. Ау? Қандай растырған шаямыз? Айтамын қаз? Видео түсіретін кезең алған болмаса да сөздерін алып қалған кезең болды. Кәрім. Жалпы емделуге келетін болсаңыздар, Шымкент қаласында емдеумен айналысамыз. Мына WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Оп, видео на еще сам.